Ministériu Interiór Francisco Guterres hala'o enkontru ho membru PNTL 158 ne'ebé foin lalais reforma ona. Ministériu Interiór Francisco Guterres hala'o sorumutu ho membru PNTL reformadu sira-ne'e iha Sentru Formasaun da Polísia, tersa-feira, loron 11 fulan Jullu tinan ne'e. Ministru Francisco hateten, ministériu sei foti desizaun ida hodi bolu Komandu Jerál atu deside iha Konsellu Ministru kona-ba desizaun reforma membru na'in hira ne'e. Tuir Francisco, sira tenke prepara didi'ak atu nune'e prosesu reforma bele la'o ho di'ak no dignu, tanba polísia sira-ne'e Estadu lakon osan barak ba sira, forma sira sai ema no servidór ne'ebé di'ak. Sei bolu komandu, ko'alia ho komandu, para depois mai atu deside iha Konsellu Ministru, foti desizaun iha Konsellu Ministru kona-ba apozentasaun ne'e rasik. Para depois ita, tanba saida, ita la'ós mai hatama ema, mas ita tenke mai prepara didi'ak para prosesu reforma ne'e la'o ho di'ak, la'o ho dignu. Polísia sira-ne'e, Estadu gasta osan barak ba sira atu forma sira sai ema, sai polísia. Tanba ne'e mak kuandu sira reforma hotu, ita tenke husik. Enkuantu membru PNTL reformadu, Superintendente Asistente Vascoal Ferreira Guterres dehan, governu iha polítika ida oinsá mak bele haree fallansu ne'ebé akontese iha instituisaun PNTL no tenke hakru'uk ba desizaun governu nian. Hanesan bahasa karik dehan katak masa persiapan ba iha pensiun. Porque ida-ne'e governu ninia polítika para hodi haree ka lae. Dala ruma prontu falla sira-ne'e sempre akontese iha instituisaun ne'ebé de'it. Maibé tanba instituisaun sira-ne'e hotu submete ba iha governu. Ka iha liafuan polítika ne'e mak hatete dehan katak a política conduz a fugir. Entaun prontu instituisaun Estadu nian kualkér de'it tenke hakru'uk ba iha desizaun governu ninian. I la'ós dehan ami maka ho ami-nia razaun, ho ami-nia forsa, ho ami-nia interese obriga governu, não. Maibé governu rasik maka haree ba situasaun ne'e, foti desizaun ida katak agora daudaun tenke tama lai iha situasaun ida bolu dehan katak pré-apozentasaun. Nia afirma, sira prepara ona atu tama ba reforma, no sira mós hakarak kontinua kontribui ba instituisaun PNTL iha futuru. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.